This man. Okay. Angu iwe kwakuba ori nk'okwe oine ekiteekateeko ebintu ebirikubaasa kurugiramu nibirugiramu. Puriizi n'obu waakuba ori oha, naakushaba bambi omugyenyi mukuru tubamwemerere omu mafosi. Sports waaba ori omuntu arikukunda sports it's one way of being healthy yourself waaba nokozesa omubiri gwawe ekyokureeba na non-communicable diseases tizikakukwata. Ekyakashatu nyowe nshazire kuteeka omu tiimu ya Mbarara League of esente ahabw'okuba eminyeeto omu Uganda omu niyo erikukira obwingi so we need to associate with them twine kureeba oku twakubaasa kuguma n'eminyeeto egi tugiri haihi. Byafaayo tihaine waateebire omu toonamenti twahitsya emipiira eshatu buri mupiira gwona niguhwa ziro ziro mbwenu ka tushabe ngu obundi omukyakare ogwa Mitooma na Buhweju nigubaasa kurugamu owaateeba nainga omuhanguzi. Eki nibaza nibakikunda kandi baine okwikiriza nibaza kugumizamu baze aha level endiijo baze aha n'ezindi za district kandi nimanya n'ogundi omurundi oguraije ninga omwaka ogurikwija still nibaija kuba niba participatinga ahabw'okuba one they are passionate ninga nibenda kutumbura talents zaabo.